Bueno, aquí estoy checando lo que es. Fíjense cómo se mueve esto para arriba y para abajo. Como si está gastado aquí esto. Observen. Ese polvito que se ve ahí cafezoso es algo que está gastado. Se supone que esta pieza, cuando están aquí dando vuelta, aquí siente mi dedo donde se abre y se cierra esta parte. Estas dos se abren y se cierran. Pero aquí adentro esta cosa, fíjense cómo está en ese juego. Y luego aparte, acá arriba, en el amortiguador veo otro ruido yo aquí. Dale como más fuerte para mi lado. Así dale fuerte, fuerte. Ahora voy para el otro lado. A lo mismo. Bueno, también tiene fuego. Ahí se alcanza a ver. Aquí la clave está. También tiene el fuego igual. La clave está aquí en ese plástico como lo tiene. Aún así lo tiene, pero ya tiene el fuego ese. Y esa vibración se transmite en todo. Es un brinquito donde lo hace. Se siente aquí en la llanta una vibración. Y la llanta, observen cómo queda. Aquí se siente. Bueno, eso es en cuanto a suspensión. Ya saben, VAT Tickets, pues estamos en vivo checando suspensión. Ya la manejé, se siente bien. Y las horquillas están bien. Ahí está. Nos vemos de rato. Bye.